So maupay nga aga Pilipinas. So adik po kami yan na magre-report in maupay nga mensahe para aton mga Pilipino. So ganman naton mga kakilala dida nga magkakamayada ng mga date buwas nga adlaw kaya mon aton Valentine's Day. So may po ako i-recommendar nga maupay nga sarakyan. Maupay po inihiya kay pankon iniya. 4 wheels inihiya ng panmayaman iniya nga sasakyan. Pero mahal-mahal kasi initiya ang renta. Bali 1,000 city mil po initiya renta. Kung hinupuan karuyag magrenta, available po iniya adilan niya diha Artitsi Harani. Harani la po iniya iton poblasyon. So kitaon po nato ng sarakyan. Maupay po iniya kay kuan niya. Ang tawag ni Lamborghini Ferrari. So kung kitaon ni wala niya kaliding iton luyo, mag-uupod la kamuhin usa nga mag-a-assist, mag-aalsa kay wari kaliding. Diba? Pero complete na po niya kuan na iya, wari iya atop sumahangin ang iyo paglalapat itiyo pagdit. Kumbaga adi di pabumbahan lang niya kay may burit. Pwede niya igpa tawagin ni igpa espalto dire igpa kamanan mo